görüyorum. Ya biz şimdi siyasette kullanılan birkaç tane insanların da anlamadığı süslü birkaç tane kelime kullanıp da insanların karşısında bu adam işi biliyor. Halbuki adam anlatırken adamın ne demek istediğini anlamıyor bile. Evet. Diyor bu kelimeyi dediğine göre demek ki bir şey biliyor diyor. Evet. Aslında o adamın dediğini anlamamış bile yani. Değil mi? Ya böyle süslü kelimeler söyleyip de halkımızı kandırmayalım. Evet. Gerçek neyse özünden konuş. Anadolu'nun şivesi belli, konuşması belli. Aynen. Herkes Anadolu. herkes net olacak. Anadolu. Anadolu. Anadolu.